Maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ha! Makaparurod met dagita a taraken ti kaarruba. Ditoy paraangan met a kanayon ti ayanda. Ayna wow, bigbigatan a napudot ti uloyo, nanang. Apay kadi aya? Dagiti taraken ti kaarruba a, dumalonda metten iti arubayantayo. Mabambannogakon a mangab-abog. Saan met ngamin a natarimaan ti alad, nanang. Gumatangka man ngaminen iti semento. Wen, nanang. Kasaritak pay ni Tata Orlan no mano a semento ti kasapulan para iti alad. Nayonam lattan, ta ti dadduma, mausar ditoy balay tapno malpas met laengen ti extension ti balaytayo. Idi pay la ngamin a narugian ngem di pay met nalpas. Wen, nanang. No mabalbalin, ket iti koma kabiitan a panawen, anakko. Wen, nanang. Dikay madanagan. Ta sakbay a mapanak iti trabahok, dumagasak pay iti ayan ni Tata Orlan. Simmangpeten ti semento nga orderko, nanang. Mano a bag ti inordermo, anakko? 30 nga bags. Ayna wow. Umdas aya met ti 30 a bags laeng? Isu ti imbaga ni Tata Orlan idi nagsaritakami, nanang. No agkurang, gumatangakto manen. Ah, okay. Masapa ti trabahok ita. Agkitakayo no adda ti mayat a mangibunag kadagidiay. Saantayo met a kabaelan a bunagen ta nadagsen daydiay. Ala, ta agkitaakto, anakko. Adtoy ti 2,000, nanang. Nay, pangusarak ngay dayta a kuarta. Ania koma pay ngay, tangdan ti mangibunag kadagiti semento a. Diay sobra, igatangda iti meriendada. Ayna wow. Sinobraam met, anakko. Husto laeng, nanang. Kasta met laeng ti it-ited dagiti kaarrubatayo no adda ti ipabunagda. Nadagsen met ngamin ti semento. Ken maysa, medio adayo ditoy ayantayo a pangibunaganda. Sadino ti naggapuam, Renz? Iti ayan ni Nana Salud, Nana Felisa. Apay kadi? Ania ti inaramidmo idiay? Adda impabunagna kaniak, Nana. Ket, nalpas kadi ti ipapaaramidna kenka? Nalpasen a. Ah, no kasta ngarud, siak man met ti adda ipaaramidna kenka. Ania ti ipaaramidyo, Nana? No kayatmo la ketdi a. Kayatko la unay a. Isu pay a balonko iti pagadalan ti itedyo a tangdanko. Nakitam kadi dagiti semento iti waiting shed? Wen, Nana. Kukuayo dagidiay? Wen. Daydiay ti ibunagmo ditoy balay. Itedkonto laengen ti tangdanmo no malpas ti ipapaaramidko. Okay, Nana. Agsubliakto madamdama. Agawidak pay ta mabisbisinak. Agyamanak iti inlutoyo a nateng, Apong. Agrubbuatakon. Ayna wow. Nagpartakka metten a nangan? Wen a, ta adda pay ti pakitangdanak, Apong. Asino maleng? Kunak man no binunagmon ti impabunag ni Nana Salud kenka. Nalpasen, Apong. Ngem adda kano met ipabunag ni Nana Felisa. Kabaelam kadi daydiay? Kabaelak, Apong. Kitaem a, no nabannogka, aginanaka, Apo. Dimo ipilit ti agtrabaho, ta amangan no ania pay ti mapasabak kenka idiay. Wen, Apong, aginanaakto latta no malpasko ti paaramidda. Isu pay ti itedda a tangdanko, Apong. Isu pay a balonek idiay pagadalan. Naladawka met a nagawid, anakko. Ti imbagam kaniak ket alas 12 nga agawidka. Koma a ngem manmano ti nagbiahe, Tatang. Inno, apay ngay? Wen a, ta nangina ket ngarud ti krudo, Tatang. Dayta ketdin. Ay, ni Renz ngay, saan pay a nagawid? Nagawid iti alas 12. Ngem rimmuar manen, ta adda kano ipabunag ni Felisa kenkuana. Ayna wow, Ania ti kunayo, Tatang? Iti ayan ni Nana Felisa ti nagturonganna? Wen, adda kadi parikut? Ay, nawaw. Apay a napan pay laeng idiay? Ket no agdinamag ditoy lugartayo a saur daydiay a baket Felisa. Manay? Wen, Tatang, adda kano manen ti ubing a sinaurna. Dina inted ti husto a tangdan ti ubing. Sapay la koma a ta dina aramiden dayta iti apok. Narigat ngata ti agbagkat iti nagdagseng. Nalpasen, Nana Felisa. Nabunagko met aminen. 500. Ay, nawaw. Daytoy laeng ti tangdanko, Nana. 500 laeng. Wen, adda kadi parikut? Apay a 500 laeng? Ket 30 bags daydiay, Nana. Ken medio adayo ditoy ayanyo. Wen a, ngem mano nga oras laeng met nga inaramidmo? Ay sus, dika nagreklamo. Agyamanka ketdi a ta 500 pay laeng ti intedko, saan ket a 250. Nadagsen ti impabunagyo kaniak, Nana. No mabalin ket nayonanyo koma ti itedyo kaniak. Ha? No dimo kayat ti 500, ala, isublim dagita a simento iti nangalaam, ta ipabunagko lattan iti sabali. Ania? Diak kayat ti kasta, a. Diak kayat ti nariri unay. Ubingka pay laeng ngem kastaka metten. Rupat kuarta. Agmeriendaka pay, anakko. Naglutoak iti paboritom a banana cue. Agyamanak la unay, Nanang. Ay, nawaw. Apay a kasta ngay? Kasla saanka a naragsak? Kasano met ngamin, Nanang? 500 laeng ti inted ni Nana Felisa a tangdanko. Ania ti impaaramidna kenka aya? Impabunagna ti 30 bags a simento kaniak, Nanang. Ay, nawaw. Nagadun? Ken medio adayo met ti balayda iti waiting shed. Awan a. Lugika no 500 laeng ti intedna kenka. Imbagak a nayonanna, ngem dina met kayat, Nanang. Talaga a saur daydiay a baket. Ti kunana kaniak ket isublik kano ti simento iti nangalaak no naririak ta ipabunagna kano iti sabali. Awanan panunot daydiay a baket. Basta ubing ti ibaonna, saurenna. Nalaka aya met ti agbagkat iti nadagsen? Impabunagyo met gayamen ti semento, Nanang. Nalpasen a. Siak pay ti kunam, anakko. Asino ngay ti nangibunag kadagidiay? Ni Renz, Abigail, anakko. Naimbag man ta kayatna, Nanang. Wen a, ta maysa met daydiay nga alisto no kuarta ti saritaan. Amintayo met ket alisto, Nanang. Asino ti saan a mangkayat iti kuarta ngay? Wen, ngem mas rupat kuartada latta. Talaga laeng siguro a kasapulanna ti kuarta. Nangruna ket single mom ti inana. Nana Felisa! Nana Felisa! Ni Manang Lorenza ti agpukpukaw, Nanang. Ala, aramidem lattan ti rumbeng nga aramidem. Siakon ti makisarita kenkuana. Ania ti masapulmo, Lorenza? Apay met a kasdiay, Nana? Ay, nawaw. Ti ania? 30 bags kano ti impabunagyo iti anakko, ngem 500 laeng ti intedyo a tangdanna. Ah, daydiay kadi. Apay a kasdiay, Nana? Apay, dina kayat ti 500 aya? Awan met maysa aldawna a nagbunagka. Sabali ti rate ti kumboy, Nana. Saan nga oras ti mabilang. No saankayo a kontento iti intedko, ala, bagkatenyo dagita a semento, ta isubliyo iti waiting shed. Ania? Aramidenyo, ta ipabunagko lattan iti sabali. Nagadu la ketdin a ririyo aya. Unayen ti kasta a kapanunotanyo, Nana. Saan a nasayaat a gundawayanyo dagiti ubbing. Ay, no awanen ibagam, pumanawkan. Dika agiskandalo iti paraanganmi. Ania ti immay imbaga ni Manang Lorenza, Nanang? Ay, kua, adda la immayna sinaludsod, anakko. Ania ti sinaludsodna kadakayo ngay? Sinaludsodna no mano kano ti intedko a tangdan ni Renz. Ket? Siempre, imbagak a 2,000. Ket? Diak ammo a. Saan siguro nga imbaga ni Renz ti pudno, isu nga immay nagsaludsod ni nanangna. Kuartana met daydiay no bilang, Nanang. Ay, diak ammo kadagita a tattao. Sabali ngamin ti ubbing ita ket nalaingdan nga agulbod. Kunak la ketdin no ania ti umayna ibaga. Nagsaludsod laeng gayam. Awan ti makagapu tapno agririda, ta intedko met ti tangdan ti anakna. Saur daydi a baket. Talaga nga imbakbaketnan ti kasdiay nga ugalina. Ania ti nagsaritaanyo aya? No nareklamokami kano, isublimi dagiti semento a binunag ni Renz ta ipabunagna lattan iti sabali. Ay, nawaw. Bakbaketan a kasta ti panunotna. Ay, makaparurod ngarud, Tatang. Awan ni Abigail idiay aya? Awan a nakitak, Tatang. Diak ammo a no adda iti uneg. Amangan no dina ammo ti kasta nga ar-aramiden ti inana. Ay, narigat ti makiap-apa iti daydi a baket, Tatang. Renz, anakko, inton sumaruno, dikan mapmapan idiay. Wen, Nanang. Sayang laeng ti bannogmo no saurennaka met laeng daydi a baket. Adda ni Renz, kabsat. Apay ti apok? Ania ti maipaayna kadakayo? Adda koma manen ipabunagko kenkuana. 10 a galon daydiay. Danum kadi? Wen, kabsat. Diak met ngamin mabagkat. Ladingitek, ngem saanmi a palubosan ni Renz, kabsat. Ay, nawaw. Apay ngay? Wen a, ta amangan no saurem manen ti ubing. Ania? 500 laeng ti intedmo a tangdanna idi. Ita, nagturedka nga umay ditoy balay. No awan ti mayat a mangibunag kadagiti a danum, sika lattan ti mangaramid tapno ammom ti rigatna, kabsat. Apay ngay, Nanang, diyo met gayam impabunag ti danumtayo? Nalabsak iti waiting shed itay. Saan pay, ta awan met mayat a mangibunag, anakko. Ay, nawaw, nagadu nga ubbing dita, Nanang. Dida ngarud kayat, anakko. Ne, apay kano met? Ay, diak man ammo kadagidiay. Simmadutda metten. Ania? Sika lattan ti agkita no adda ketdi am-ammom dita. Okay. Inton bigat lattan, Nanang. Masapul nga adda maibaon, ta saanko a masango a bagkaten dagidiay. Nakarkarokayo manen ta adda an-annayenyo. Naimbag a bigatmo, Manang Lorenza. Ania ti maipaayko kenka, Abigail, adingko? Amangan kunak no mabalin a tangdanan ti anakmo, Manang. Ha? No awan aramidenna a, awan met ngaminen dadduma a maibaonko. Kinapudnona, saanmin a palubosan ni Renz. Amangan no sauren manen ni nanangmo. Sauren? Wen, 500 laeng ti inted ni nanangmo para iti 30 bags a semento nga impabunagna iti anakko. Ania? 2,000 ti intedko ken nanang, Manang. 500 laeng met ti intedna. Napanak pay iti ayanyo idi, ta ipalawagna koma no apay a 500 laeng ti intedna, ngem makaumet met. Isu met la gayam nga awanen mayat a mangibunag kadagiti galonmi a. Sasaurenna met gayam ida. Dayta ti pudno, adingko. Ay, dikay madanagan, ta siakon ti mangted iti tangdan ni Renz, Manang. Ala, mabiit laeng ta ayabak ni Renz. Dakayo a dua ti agsarita. Agyamanak la unay iti naimas a merienda, Auntie Abigail. Awan aniamanna, Renz. Itedko met laengen ti tangdanmo, ta amangan no kasapulam metten. Kasapulak a talaga, Auntie. Daytoy ti tangdanmo ita nga aldaw. Daytoy met ti nayon ti tangdanmo iti 30 bags a semento. 500 laeng kano met ti inted ni Nanang kenka. Ay, nawaw. Sobra dayta, Auntie. Sakto laeng. Nangruna ket narigat met ti agbagkat. Bilibak kenka a ta maanusam pay. Kapilitan, Auntie. Isu pay a balonko iti pagadalan. Saysayaatem ti panagadalmo a. No adda manen ipaaramidko, sika lattan ti ayabak. Agyamanak la unay, Auntie. Nakitak ti intedmo a kuarta iti daydiay a Renz, Abigail. Apay kadi, Nanang? Sobra met daydiay. Sakto laeng, Nanang. Apay a mangtedka iti dakkel a gatad kadagita nga ubbing? Wen a, ta inaramidna met a nasayaat ti trabahona, Nanang. Wen a, ngem maruamda met no kasta a kanayon. Ninayonam pay gayam ti intedko a tangdanna idi. Inaramidko laeng no ania ti maiparbeng, Nanang. Madi no sasaurentayo dagiti ubbing. Kayatmo a sawen, saurak? Ammoyo daytan, Nanang. Ammoyo no ania ti inar-aramidyo. Apong, gimmatangak iti manok. Ay, nawaw. Apay a gimmatangka pay laeng? Wen a, ta adda kuartak, Apong. Kitaenyo. Nagadu a kuarta, Apok? Intedna Anta Abigail ti husto a tangdanko, Apong. Saan laeng a dayta. Ninayonanna pay ti tangdanko nga inted ni Nana Felisa idi imbunagko ti 30 bags a simentoda. Nagsayaat no kasta, Apok. Wen ngarud, Apong, nasayaat ni Anta Abigail. Saan a kas ken ni Nana Felisa a saurenna ti padana a tao. No adda ipaaramid ni Anta Abigail, mapanak manen, Apong. Ay, wen a. Isu pay ti itedna kenka, Apok. Isu pay a gastusen para iti panagadalmo. Manganen, Nanang. Saanak a mabisin. Ay, nawaw. Nasakit kadi pay laeng ti nakemyo kaniak? Kasano? Ket sabali met a tao ti saksakitmo. Gapu ta saan a nasayaat a saurenyo ti padayo a tao. Uray pay ubbing dagita, saan a maiparbeng a gundawayantayo ti padatayo a tao, Nanang. Nagadu la ketdin nga ibagbagam. No kasta ngata met ti aramiden ti sabali a tao iti anak wenno apoyo, ania met ngata ti mariknayo? Naragsakkayo ngata? Eh, siempre, saan. No kasta ngarud, aramidenyo ti husto, Nanang. Ti panagsaur iti padatayo a tao ket basol iti Dios. Dayta koma ti kanayon a laglagipenyo, Nanang. Ay, nawaw! Daytoy ket maysa a palagip kadatayo a ditay rebbeng a sauren ti padatayo a tao. Agbayadtayo iti husto ken umno, ta dayta ti pagayatan ti Apo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.